Ипэжыпӏэкӏэ, мы иджыпсту флъагъур хъунщӏакӏуэ зи лэжьыгъэхэр къызэтеувыӏахэращ. Къэувыӏащ я хьэпэщыпхэ лэжьыгъэр. Фӏым хуеджэнымрэ ӏейм щыхъумэнымрэ жыхуиӏэ ӏэнатӏэм ӏут ди къуэшхэм къаубыдащ мыхэр. Ипэжыпӏэкӏэ, ӏейуэ хущӏэкъухэу щытащ мыхэр, унагъуэхэр зэщыӏей ящӏыну. ӏэзэр къэдубыда нэужь, дыхуишащ я нэхъыжь ӏэзэм, мыхэр хьэпэщыпхэм хуезыгъэджэжам. Мы иджыпсту флъагъур а ӏэзэращ. Къаубыдащ ари, абы и гъуса ныбжьэгъухэри, хьэпшып къигъэсэбэпахэри къытрахащ. Абы иужькӏэ жетӏащ къытхутепсэлъыхьыну и хьэпэщыпхэмрэ и щӏыкӏэмрэ. Дигъэлъэгъуащ хьэпэщыпхэ зэрищӏари, зызэригъэсари, къызэригъэсэбэпа щӏыкӏэри. Дауикӏ хуэддакъым дигъэлъэгъуну языныкъуэ ӏуэхугъуэ хьэпэщыпхэм пыщӏа гуэрхэр, дигъэлъагъу зэрымыхъунумкӏэ арэзы дытехъуа нэужь. Сэ къэзгъэсэбэпу щытащ, жи, си лэжьыгъэм, бухъур гуэрхэмрэ шейтӏаным гъунэгъу зызэрыхуэсщӏын хьэпшып гуэрхэмрэ. Абы нэужь си щӏыфэм соуэ, шейтӏаным пщӏэ ирыхуисщӏу, згъэину, си пщӏэри абы и деж щезудыхыжу, згъэпуду икӏи жыӏэдаӏуэу ӏуэрыщӏэу и пащхьэм деж сыбгъэдэту. Сыту жыпӏэмэ, щӏопщымкӏэ зэпехулэкӏын сщӏыт си щӏыфэр, шейтӏаным и пщӏэр сӏэтын мурад сиӏэу. Итӏанэ бухъурым щыщ тӏэкӏу изгъэщащэрт. Мы ӏупхъуэми къикӏыр сыт? щыжетӏэм, къыджиӏащ. Мы блынджабэм пщӏэ ирыхуисщӏу аращ, Аль-Хьэрэмым дэт Алыхьым и унэ, Кэгьбэм пщӏэ хуащӏу тепхъуэ зэрытраубгъуам хуэдэу. Мы иджыпсту ди щӏыбагъ дэт ӏупхъуэм хуэдэ блынджабэм фӏимыдзауэ, къекӏуэлӏэнукъым жын шейтӏанхэр. А ӏупхъуэхэр фӏэздза нэужь, нэгъуэщӏ хьэпшып шейтӏаным гъунэгъу зрихуэсщӏыну къызощтэ. Щӏопщ хуэдэуи, си ӏэпкълъэпкъыр зэпехулэкӏын сощӏ, лей гуэрхэр есхыурэ, сыту жыпӏэмэ, си пщӏэр шейтӏанхэм деж щезудыхыжу. Абы нэужь адакъэ къызохь. Си къуэшхэ, ар щӏэадакъэм и щхьэусыгъуэр, ипэкӏэ зэрыжытӏауэ, адакъэм мэлэӏычхэр елъагъур, икӏи нэмэзым укъызэригъэушыращ. Адакъэр фӏегъэжри еутӏыпщ, лъы къыкӏэрыжуи, пэшым и хъуреягъкӏэ фӏидза ӏупхъуэм иреутх лъыр шейтӏаным пэгъунэгъу зыхуищӏын мурад иӏэу. Бегъымбарым, Алыхьыр арэзы зыхуэхъуным зэрыжиӏауэ, Алыхьым и нэлатыр телъщ, нэгъуэщӏым хыфӏигъэжу лъыпэ къыхуригъэкӏмэ, Алыхьым нэмыщӏ. ӏэзэми и хьэпэщыпхэр и кӏэм хунэгъэсынукъым, шейтӏаным унафэ къыхуимыщӏауэ, Алыхьым гъусэ хуригъэщӏыну. Сыту жыпӏэмэ, ӏэзэм адакъэр фӏигъэжа нэужь, и дамэхэмкӏэ зиутхыпщӏурэ ӏупхъуэ фӏидзахэм кӏэреутхэ лъыр. Мис, иджыпсту дешэ, дигъэлъэгъуну, лъы кӏэриутхауэ щытар ӏупхъуэ фӏидзахэм. Дауикӏ, хуэддакъым дигъэлъэгъуну, зэрыхуфӏигъэжыр жыным адакъэр. Икӏи зы ӏэзи хуэддэкъым, Алыхьым нэмыщӏ, нэгъуэщӏ зыгуэрым ди пащхьэ иту хуфӏигъэжыну. التي أصلا هو ذبحها لغير الله عز وجل وهذه الأماكن ثم بعد هذا يذكر Мис أنه а يعمل ӏуэхугъуэхэр أعمالا зэфӏигъэкӏа بعد нэужь, أن يفعل هذه الأعمال хьэпэщыпхэр ويقوم илэжьын بالذبح щӏедзэ. لغير الله عز وجل وتقريب القرابين من جلد نفسه بالسياط ثم يقوم بالسجود ثم نهيناه عن السجود لكن Абы يقول بعد нэужь ذلك сэждэ макӏуэри أنام نومة и щхьэр الذليل хуегъэтӏылъ. على Ауэ هذا الستر хуэддакъым и الأحمر щхьэр وأنا игъэтӏылъыну. لابس اللبس الأحمر وأنتم Жеӏэ ӏэзэм, تشاهدون قبل Итӏанэ قليل сыщожей, تلك ӏупхъуэ الدجاجة плъыжьым التي сытелъу, щыгъын плъыжьыбзэри сщыгъыу, жей ӏурыщӏэкӏэ шейтӏаным сыхуэжыӏэщӏэу. Алыхьыращ зыхуэфащэр, щытхъуу щыӏэри.